yambumvye ni sawa uraho umeze neza. Nanje ndaho hama igihe nari naje muhira hariho ikintu nari nifuje ko tuyaga mugabo narabuze aho ndabihera mu kubikubwira. Je mu bisanzwe nashaka ndagushimire kandi cyane ko warankuye ruguru ukanzana ino, nubwo icyatumye nza ino bidakunze ko ndakibandanya. Hari ibindi byinshi nungutse, narabungutse mu nk'umuryango, ndunguka n'ibindi bizomfasha mu rundi rugendo rw'ubuzima ngiye gutangura. Hari byinshi byo kubashimira mwankoreye, ariko je naco mfise noba ari Imana nyene izobampembera. Je nari narindiriye meze ama examen kugira ndonke ukuntu ndonka bilete hama ce nisubirira ingozi. Hello bakunzi bacu, bakunzi ba Buja Hit TV. Nizere ko meze neza, abo bitameze neza mwihangane, Imana iri kumwe namwe, abo bandaye musenga. Uno musi rero twabazaniye ibintu bishasha nko mumenyereye. Buja Hit ni tiriganya na gatoyi, ni ciki intege, iguma iri kumwa, iguma iri update kugira ngo ibazanire inkuru zishasha, inkuru zigezweho. Uno musi nagerageje kubazanira inkuru ikirasikira ku ma réseaux sociaux. Inkuru yaga novuga yuko ari inkuru ibabaje, ariko turaza kumenya neza iyo nkuru mbega niyihe, ni inkuru ki. Kuri micro muri kumwe na Ange Irankunda, inyuma ya amaju muri kumwe na Juma Jux umuntu wanyene nko mubimenyereye. Turagerageza kugira ngo tugume tubazanira ibintu bishasha muri industry yacu, bimeze gute, biko bigenda gute, abastar bacu bimeze gute. Tuguma tubazanira ibintu bishasha. Mudukurikirane rero nkuko muri abakunzi bacu, abakunzi bakunda umuziki ndundi, mubandanye mudukurikirana kugira ngo tumenye Kirikou bimeze gute, inkuru ya Kirikou irikira bandanya. Hari abantu benshi baguma bumva ibintu amajambo atandukanye. Kirikou mukaba muzi neza yuko Kirikou, umurivyi Kirikou ni umwana muto ariko arakora neza cyane ngaha anya mu gihugu cacu c'u Burundi, ariko aragerageza kuduza idarapo kugira ngo igihugu cacu kimenyekane mu mahanga. Mu gihe rero muzi neza yuko yavuye muri Bantu Boy, akaba kontra yabo yarahagaritswe. Novuga yuko yo yaraheze mu kirundi ciza, kontra yabo yaraheze hamwe na Double J. Bari babiri bari basinye kontra, murabizi neza kontra yabo ikaba yaraheze. Mbega bimeze gute, mukene kumenya bimeze gute inyuma yo kontra yabo gihe yaheze. Kirikou rero ni umuririmbyi ngaha mu Burundi, murabizi neza ko ari umwana mutoyi, yaramaze iminsi avyifatamo neza. Mukaba muzi rero yuko kontra yabo novuga ati yaraheze muri Bantu Boy, yahora akorera muri lebo ya Bantu Boy. Rero nka wewe ukurikirana ibintu vyo ngaha mu Burundi, uri umukunzi wa Buja Hit TV, umukunzi w'umuziki ndundi, umukunzi w'abarimvyi bo mu Burundi, bimeze gute? Twagerageje rero kugenda hirya no hino kugira ngo dukurikirane ubuzima bwa Kirikou mbe bimeze gute. Tukaba rero twaguye kuri message voice ivuga yuko Kirikou arira avuga, biboneka neza yuko muri iyo voice ababaye cyane. Mbega ababaje niki? Ikintu rero tugomba kumenya nuko iyo voice yayitumiye nde, yayirungikiye nde. Ntituzi neza yuko yoba yayirungikiye umubosi wiwe, tuvuga ko ari umubosi wiwe Big Farious, canke yoba yayitumiye uwundi muntu, yoba yayirungikiye uwundi muntu. Ivyo vyose rero ni ibintu dukwiye kwicara kugira ngo tumenye, ni bukebuke tuguma tubazanira inkuru zitohoje neza kugira ngo abakunzi bacu mugume muryoherwa, mumenye industry y'u Burundi imeze gute. Jewe umuntu akurikirana ibintu vyo mu Burundi, umuziki ndundi, ingene biriko birifata, nababaye cyane gose kubona yuko umwana muto y'inkurya anye ariko ararira
arira ubona yuko ataryohewe muraza kumviza neza muri iyo voice nza kubereka cyangwa kubumvisha muraza kuvyumva neza yuko nawe ntaryohewe mu buzima bw'uno munsi inyuma yuko contrat yiwe iba expiré muraza kubona yuko nawe nyene ubuzima bwarahindutse mukaba rero muri abakunzi biwe namwe bitegereza kubababaza naje rero byanse yuko nihangana ku rukundo nkunda umuziki ndundi canke nkunda uburundi bwacu birababaje cyane kubona umuririmbyi azwi cyane nka Kirikou murashaka kwiyumvira mwiyumvira yuko Kirikou mugaharura ati mu myaka nka 10 iri imbere arashobora kugira ikintu ciwe kazoza kiwe bivuye muri mu ndirimbo asohora abifashijemo na rebo ya Bantu Boy ariko uno munsi bikaba ibintu byarahindutse reka mwumve gatoyi tubacishirizemo kugira ngo mwumve ivyo ndiko ndavuga yuko arukuri uraza kumva neza yuko ari ijwi ryiwe ariko ikintu taramenya neza iyi rijwi yarirungikiye murumva neza ko ari audio yarirungikiye umuntu uwo muntu rero tuko turagerageza kugira ngo tumenye ninde yambumze ni sawa uraho umeze neza nanje ndaho hano gihe naje muhira hari ikintu nari nifuje ko tuyaga mugabo narabuze aho ndabihera mu kubikubwira je mu bisanzwe nashaka ndagushimire kandi cyane ko warankuye ruguru ukanza nino nubwo cyatumye nza ino bidakunze ko ndakibandanya hari ibindi byinshi nungutse narabungutse mu bwe nk'umuryango ndunguka n'ibindi bizomfasha mu rundi rugendo rw'ubuzima ngiye gutangura hari byinshi byo kubashimira mwankoreye ariko je naco mfise nobari Imana nyene nizo bampembera je narindiriye meza ama examen kugira ndonke ukuntu ndonka bilete ama je nisubirira Ingozi je nahisemo kuja kubandanyiriza ubuzima Ingozi urabona iby'imiziki ntabwo biriko biragenda neza ntibiriko birakunda kandi urabizi ko umuziki by'imiziki nibyo byamfasha ukuntu nshobora kurera abatonya banje nabyo rero urabona ko ntibiriko birakunda kandi je navyo nokwishoboza je nahisemo kuja kugira abatonya banje urazi ko n'iby'imiziki aribyo byamfasha ukuntu nofasha abatonya banje ezimwe kuja kubegera abatonya banje nigwanagwane ko ico nzoronka tugisabikanye nabo mugabo ndabegere hafi kuko ntaco ndiko ndakora ino kubera nari naronse n'umumama ashaka kumfasha kuri wa mugambi wanje wo gufasha abana bo mw'ibarabara twari twafashe abana 8 twari twaronse inzu boja babamwo je nkaca mba nk'ubacunga tukabana nabo Ingozi mvise yuko ari jiwe atari ibintu bihimbano twahinze murumvise neza yuko ari inkuru ibabaje cyane nka jewe umukunzi novuga umufana wiwe canke umurundi murumva yuko entre muribuka yuko yo yari yagize afise projet yo gufasha abana bo mwibarabara abana batagira shinge na rugero kugira ngo agire ico abafashije muri duke yaronka mu muziki duke yakura kumbura afashijemo na boss wiwe wo muri Big Farias yamufasha wo muri Bantu Boy uno musi rero indoto yiwe murumva yuko naho nyene naho bigenze uko ntaryohewe cyane murumva yuko inyuma agiye nawe nyene kubafasha bari hari umuntu yarabafashije kugira ngo baronke aho bazoba hariya Ingozi unabana 8
pour le moment n'abantu 8 urumva yuko agiye ruguru kugira ngo ababe hafi mbega azobaba hafi gute mu gihe atariko arakora atatuntu ariko araronka atagahera ariko araronka azoba hafi gute ni ikintu umwe wese ashobora kwibaza nk'umurundi nk'umukunzi w'umuziki umuntu wese ashobora kwibaza mbega azobigenza gute azobacunga nka mu ego yavyemeye ko azobacunga nka mukuru wabo ariko hariho ikindi kintu gikenewe inyuma y'ivyo mbega Big Farious muno mwanya ariko avyifatamo gute iyi voice yoba yayihawe yayirungikiye we canke n'uwundi muntu yayirungikiye murumva neza yuko ariko yariko arayirungika arira cyane ababaye answeta kandi ashimira cyane umuntu yamukuye ruguru yamukuye ingozi kugira ngo amufashe impano yiwe ariko no munsi bikaba vyarahagaritswe mbega umushobora kwibaza ati mbega yaduze vyagenze gute abo bana azobafasha gute ni kintu umuntu wari wese arashobora kwibaza azobafasha gute mu gihe atari karakora jewe canke nka wewe umukunzi w'Uburundi umukunzi w'ugwaruka umukunzi w'ibikorwa abarundi bariko barakora mu gihugu cacu umukunzi wa Kirikou ubona yuko iki kintu entreta kirimwo ubwenge ni kintu umuntu wese ashobora kwibaza mbega kikwigishije iki utahuye ko muno mwanya nikiye kintu wize umuntu wari wese ashobora kwibaza ni umwana muto akiri muto cyane kandi afise indoto ansata mwibuke yuko yari kariga amashuri yiwe yavuze yuko amashuri yiwe agiye kuyarangiriza ingozi azobaho gute ni umuntu wari wese akunda Uburundi ashobora kwibaza kandi akeneye imfashanyo ivuye ku muntu wari we wese umuntu ukunda bujahit umuntu ukunda umuziki umuntu ukunda ugwaruka umuntu ukunda igihugu cawe imfashanyo ivuye kuri wewe urumva yuko ikenewe murashobora kwibaza mbega bimeze gute ndangize ndababwira yuko ndabakunda cyane reka tuzobabwira inyuma ukuntu biriko biragenda turabakunda cyane bujahit nihengeshanya kubazanira udukuru dushasha ibintu bigezweho ndababwira yuko utarafyonda kuri subscribe urashobora gufyonda kuri subscribe kugira ngo inkuru izokurikira uzobe wa mbere mu kuyironka ndabakunda cyane ciao